When we start the recording, this becomes telepathic. It's a pure form of communication between the Atma. We are all spherical beings that run bodies. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารทางตรงระหว่างจิตกับจิตหรือแอตมากับแอตมานะคะซึ่งไม่ใช่ร่างกายมีการสื่อสารตรงกันทันที This is what we look like. It's on the front cover of the Emerald Doorway book. But people do not understand what it is they are. ตัวตนที่แท้จริงนะคะเหมือนกับภาพด้านหลังของสกอตก็คือมาจากหนังสือ The Emerald Doorway เพราะคนบนโลกยังไม่รู้เลยว่านี่คือลักษณะที่แท้จริงของเรา When I started this work, it was understood that people on Earth had no idea and could not remember what they really were. That was not a body. เมื่อตอนที่สกอตเริ่มทำงานนะคะตอนนั้นคนบนโลกยังไม่มีความรู้หรือยังคิดไม่ยังไม่รู้เลยว่าลักษณะตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นอย่างไร And it's taken a few years to get the information and the understanding out to people so that they can begin to remember what they were made to forget before they were born. เวลา 2-3 ปีนะคะเพื่อทำให้คนได้เข้าใจสิ่งที่พวกเขาถูกทำให้ลืมก่อนที่จะมาเกิดบนโลก I take it that she has some experience with your journeys and yes quite a bit นะ Good. เดี๋ยวพี่ณภพรหลับตาเลยนะคะเดี๋ยวเตรียมเข้าเจอนี่เลยนะคะ She's got the San Francisco Bridge there, but she lives in Thailand, right? yes correct Okay. Tell her I live in the northern part of the state where ส the กอต bridge เอ is. งสกอตเห็นภาพด้านหลังของพี่เป็นสะพานซานฟรานซิสโกนะคะเขาบอกว่าส่วนสกอตเองก็อยู่ทางด้านตอนเหนือของอเมริกา I'm about 55 minutes from Mount Shasta. ห่างจาก Mount Shasta 55 นาที One of my favorite ยังไม่ได้ places ยิน on earth. ได้ยินไหมคะพี่ณภพรได้ยินไหม ไม่ได้ยินเสียง she cannot hear us เนาะ Well, this would be on her end. She's got her volume down. I guess you can hear me just fine, right? ค่ะพี่ได้ยินไหมคะพี่ณภพร ค่ะ ได้ยินนะ ได้ โอ ยิน เคโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์ฝั่งพี่นะคะ you can turn off her microphone she can hear us Can you hear us now? พี่ยังได้ยินชัดเจนนะคะโอเค Okay. Yeah, we get a better recording quality if I turn your microphone off. สกอตจะปิดไมค์ในฝั่งของพี่นะคะเพื่อให้การบันทึกเสียงจะได้มีประสิทธิภาพสูงสุด We do not attempt to remove implants on Earth in Earth's atmosphere. That is impossible. เราจะไม่พยายามที่จะมีการเอา implant ออกในบรรยากาศของโลกซึ่งมันทำแบบนั้นไม่ได้ Because people on Earth have subconscious minds through which negative things can influence them, and implants cannot be removed in a negative environment. เพราะคนบนโลกมีจิตใต้สำนึกซึ่งเราไม่สามารถที่จะ remove ตัว secondary implant ในบรรยากาศที่มีพลังงานลบได้ And this is why we do this work outside of Earth's atmosphere in space. You can see the moon and the earth and the sun and the stars, but we do it there because that black area is pure hue. นี่คือเหตุผลที่เราต้องมีการ remove implant ออกที่นอกบรรยากาศของโลกที่เรามองเห็นดวงจันทร์ดวงดาวและสนามพลังงานหิวที่อยู่ที่นั่น What appears black in a Space Hubble telescope image of galaxies and out there is only black because human eyes on Earth lack the ability to see into a high enough frequency. It's really a white golden light. ความดำมืดในอวกาศที่เรามองเห็นนั้นเป็นเพราะว่าดวงตาของเรามีขีดจำกัดในการมองเห็นแต่จริงๆแล้วมันเป็นแสงสีขาวทอง We go on this journey in the same process that you do when you daydream. Everybody daydreams. This is just like imagining going to the beach or the store or the mall, and then your body follows. เราออกเจอนี่แบบวิธีการแบบเดียวกันเวลาที่เราจินตนาการว่าเราไปชายหาดไปทะเลนะคะแล้วเราก็พาตัวเราไปที่นั่นการออกเจอนี่เช่นกันเราจินตนาการและพาตัวเราเองออกไปนอกโลก Since people on Earth are not taught at all to use higher faculties to see out into the universe or up into other dimensions where they come from, they don't do it.
เพราะคนบนโลกไม่รับการสอนนะคะว่าเราจะออกไปนอกโลกต่างดาวได้ยังไงไปที่เราจากมาได้ยังไงเราจึงไม่ทำกัน People are earthbound, running bodies on earth with no memory because they aren't taught anything else here. คนบนโลกเกิดขึ้นมาโดยที่เกิดมาบนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้เพราะพวกเราไม่เคยถูกสอน You are a spherical energy being, not matter, not nuclear, not atomic. It's made of the source energy itself, the omnipresent first sound. We call it, from the first half of the word human, hue. นี่คือพลังงานทรงกลมนะคะซึ่งไม่ได้สร้างมาจากสสารอะตอมหรือโมเลกุลหรือนิวเคลียสใดๆเลยนะคะเป็นพลังงานฮิว When we send out this sound, when I send it out, there are beings outside of Earth's atmosphere that are very masterful, that do it with me. เมื่อสกอตมีการส่งฮิวมาสเตอร์บีอิงที่มากับเรานะคะเขาจะร่วมส่งพร้อมกับสกอต This opens a doorway between those realities above what people know of as the void and physical space where we start to do on this journey. เป็นการเชื่อมต่อประตูมิติกันนะคะหรือดอเวย์ที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างมาอย่างโลกที่นอกบรรยากาศโลกของเรา There is a first omnipresent everywhere sound that runs the entire multidimensional creation. It has a visual aspect, which is a white golden light. มีเสียงต้นกำเนิดแรกนะคะที่ใช้ในการก่อตั้งดำรงอยู่ในโลกของทางกายภาพและในเสียงนี้ก็มีแสงอยู่ด้วย When we're out in space as the Atma and the body is put in the trance state we call sleep, the same way you put it in every night when you put it to bed, we see that energy out there as a white golden light. เหมือนตอนที่เวลาเราหลับนะคะเราจะทิ้งร่างกายแล้วออกไปมีประสบการณ์เมื่อเราออกไปมีประสบการณ์แสงข้างนอกนั่นแหละค่ะที่เราเห็นเป็นแสงสีขาวทอง Chantal and Tonaltial, Dantiam and Lamtam are two couples from the stars that are very advanced, considered master teachers that I've introduced to people on Earth. ชอนจิลโทนูทิลดอนเทียมแลมเทียมเป็นคู่สามีภรรยาที่วิวัฒนาการมากๆเป็นคู่ที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกรู้จัก I do not remove implants. สกอตไม่ได้เป็นคน remove implants No one on Earth can do that, no matter what they believe. ไม่มีใครบนโลกสามารถที่จะ remove ออกได้ไม่ว่าพวกเขาจะเชื่อว่าอย่างไร They're removed by beings who have never had subconscious minds, have never been implanted, and have never lived on Earth. แต่ implant ถูก remove โดย being ที่พวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกไม่เคยถูกฝังด้วย implant และไม่เคยเกิดบนโลก The body that I run on Earth is also on Earth. Even though I can do this work or remove them, I choose not to, in favor of having those beings who were never forced to be here do this work out in space. สกอตเองมีร่างกายอยู่ในโลกและมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ถึงแม้สกอตจะสามารถที่จะ remove ได้แต่สกอตก็เลือกที่จะไม่ remove ต้องการที่จะให้ being ที่ไม่เคยเกิดบนโลกไม่เคยถูกฝัง implant เป็นคนทำให้ This work is about providing for you and others a way to have their own direct awakening experience, to recover what they were made to forget before they were born on Earth. งานนี้นะคะก็คือเป็นการเตรียมการให้ทุกคนได้จดจำตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ที่จำอะไรไม่ได้ก่อนจะมาเกิดบนโลกใบนี้ This cannot be given to someone as information on the internet, not even in a book. It has to be by direct experience. สิ่งที่ทำนี้ไม่ได้เป็นข้อมูลให้ทุกคนได้ฟังหรือเป็นข้อมูลจากการอ่านหนังสือแต่ทุกคนควรจะได้มีเป็นประสบการณ์ตรง The 4 books that have been published that I wrote with help from friends from out of town, The Saber's Agenda, The Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, and Journey to the Center of the Universe, create a series of steps that lead through open doorways into recovering what we once knew. หนังสือทั้ง4 เล่มที่สกอตเขียนและมีการพิมพ์ออกมาได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนต่างดาวต่างมิติทั้ง4 เล่มคือ The Series Agenda, The Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, Journey to the Center of the Universe เป็นหนังสือเพื่อสร้างขึ้นมาเป็นสเต็ปนะคะเป็น doorway ให้เชื่อมต่อในการจดจำตัวตนของเราได้ They are doorways through which people must walk. Once through the doorway, though, then they get guided much further than what are in those books.
เป็นหนังสือที่เขียนขึ้นมาเพื่อเป็น doorway ทุกคนที่ทุกคนจะต้องเดินทางผ่านเพื่อทุกคนจะต้องเดินเพื่อให้จดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้มากยิ่งขึ้นต่อไป This kind of work has never been done ever by anyone on this planet before. This is new, and it comes from beyond the earth. งานนี้ไม่เคยมีใครทำขึ้นมาก่อนและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกนี้เป็นงานที่ทำขึ้นมาจากนอกโลก My background training and off-world experience has put me in a position to be able to telepathically guide people and to help them see things they cannot yet see for themselves or remember how to see for themselves. งานของสกอตนะคะก็คือช่วยเป็นการไกด์ให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่พวกเขาลืมได้กลับมาเห็นอีกครั้งหนึ่ง This is important because the omnipresent power behind all creation, this living power, is not an individual. It supports all life, good or bad, and supports planets and moons and suns and stars and galaxies as well. งานนี้เป็นงานสำคัญนะคะเพราะมีการทำงานร่วมกับพลังงานที่อยู่เบื้องหลังในการดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่งที่ทำให้ดวงดาวดวงจันทร์หรือกาแล็กซีต่างๆดำรงอยู่ได้ It also supports us as individual spherical beings และเป็นงานที่ช่วยพวกเราในฐานะที่เป็น being ให้ดำรงอยู่ beings that run bodies, not the other way around. พูดถึง being ที่มาควบคุมร่างกายนี้นะคะไม่ใช่ร่างกายที่ควบคุมจิตวิญญาณ You run that body through the pineal gland in the center of the brain that runs the nervous system. พี่เองก็มาควบคุมร่างกายนี้นะคะโดยผ่านการควบคุมผ่านที่ต่อมภายในเป็นการควบคุมที่ระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาท Every night before you put that body to bed, what takes place is that the pineal gland secretes serotonin, makes melatonin, and what it's doing is putting the body on automatic so you can leave it. ทุกคืนตอนที่พี่จะนอนหลับนะคะแอดมาจะมีการสั่งให้ร่างกายลดตัวเซโรโทนินและเพิ่มเมลาโทนินเพื่อให้ร่างกายอยู่ในสภาพหลับแล้วก็ออกไปมีประสบการณ์ We are already in the trance state called sleep, same as you put that body at night, except because of the way this voice works, the friends I work with from out of town, you stay conscious through the experience. ตอนนี้นะคะเราอยู่ในภาวะเหมือนที่เราหลับในตอนกลางคืนแต่ที่แตกต่างก็คือเสียงสกอตจะนำทางโดยมี being ต่างๆนะคะช่วยทำให้พี่ได้ยินและนำทางพี่ไปจะรู้ตัวตลอดเวลา I'm going to send out the hue because when you send out this sound, it opens a door through the pineal gland. It connects to the atma, you, the real you, and that connects to the source itself. So we're really going out there to remove implants with the assistance of the source behind all life. เมื่อสกอตเริ่มมีการส่งคิวนะคะการเชื่อมต่อระหว่างที่ต่อมภายในของเราที่กลางที่ต่อมภายในไปยังตัวตนที่แท้จริงของเราเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานโดยมีพลังงานของพระผู้สร้างมาร่วมช่วยด้วย Earth's atmosphere has everything recorded in it that ever happened by people to animals to plants to ecology, the past. In 65 million years since the dinosaurs were made extinct, it's still recorded in Earth's atmosphere. It does not go out in space. ในบรรยากาศรอบๆโลกของเราจะถูกบันทึกเอาไว้ในสิ่งต่างๆที่คนบนโลกทำกับโลกทำกับคนทำกับสัตว์ทำกับสิ่งแวดล้อมต่างๆย้อนหลังกลับไปถึง65 ล้านปี Because of secondary and primary implants people don't even know they have, which misdirects their thinking. If we tried to remove them on Earth, that would fail. เพราะคนบนโลกนะคะไม่รู้ว่าเรามีจิตใต้สำนึกอยู่ฉะนั้นเราจึงไม่รู้ตัวถ้ามีความพยายามที่จะรีมูฟบนโลกนี้มันจะล้มเหลวมันไม่สามารถทำได้ All of us are surrounded by negative recordings of all the nasty deeds done by people since time began in the atmosphere. So we get out in space in the pure hue where no negative nature can be brought. เราทุกคนบนโลกต่างก็อยู่ในบรรยากาศรอบโลกที่ถูกบันทึกไว้จากสนามพลังงานโลกสิ่งต่างๆที่ถูกกระทำกันเอาไว้เราจึงจำเป็นต้องออกไปอยู่ที่นอกโลกอยู่ในสนามพลังงานของฮิว Dantium and Lamtam are standing beside you. They're projecting a form that looks physical, but it isn't. It's pure energy, looks human, about 6 feet tall, a man and a woman, perfectly handsome, perfectly beautiful, about 36. ดอนเทียมแลมเทียมมาอยู่ด้านหลังของพี่แล้วนะคะพวกเขาปรากฏร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36 ปีทั้งสวยทั้งหล่อร่างกายสมส่วนแข็งแรง
They can do this because they actually have a body on board a ship out in space. They put those bodies to sleep and come here to do this work. เขาทำแบบนี้นะคะด้วยการที่เขามีร่างกายของเขานั่งอยู่บนยานและก็ออกมานอกร่างกายเพื่อออกมาช่วย remove implant Dantium and Lamtium are also from beyond the Pleiades and are Galactic Alliance personnel. ดอนเทียมแรมเทียมมาจากดาวลูกไก่แล้วก็เป็นผู้ที่ทำงานร่วมกับพันธมิตรกาแล็กติก They both appear to be about 35 years old in appearance, somewhere around the same age as Shantial and Tonaltial. ทั้งคู่ดูอายุเหมือนจะ35 ปีนะคะแล้วก็มีอายุจริงๆแล้วพอๆกับชอนทิลโทโนทิล He has golden colored eyes, not yellow, golden, not brown, golden colored eyes, and she has ruby red eyes that are slightly larger than an Earth human and yellow red hair. ดอนเทียมมีดวงตาสีทองนะคะไม่ใช่สีเหลืองหรือสีน้ำตาลแต่เป็นสีทองส่วนดอนเทียมมีดวงตานะคะสีแดงทับทิมมีwhat color ไปฮะ sorry ผมสีเหลืองนะคะ Hers yellow red hair for yeah ผมสีเหลืองแดงนะคะ This is to give you an idea of how they are standing there, how they do this. This is a projection from the white core of the Atma. นี่คือเป็นการให้พี่ได้มองเห็นภาพนะคะว่าพวกเขามีลักษณะอย่างไรร่างกายที่พวกเขาปรากฏออกมาจากตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา When you daydream going to the store, it's very easy for you. You just visualize it and then your body follows. เมื่อพี่จินตนาการว่าพี่จะไปซื้อของที่ร้านนะคะพี่คิดก่อนแล้วหลังจากนั้นพี่ก็พาตัวพี่ไปที่ร้าน People are not taught on Earth in any way, shape, or form to visualize being on other worlds or out in the universe normally, so they don't do it. คนบนโลกไม่เคยได้รับการสอนว่าจะออกไปนอกโลกนอกกาแล็กซี่นอกต่างดาวได้ยังไงเราจึงไม่ทำกัน Also, in order to travel out among the stars and up into the other dimensions as the Atma, any type of subconscious fear has to be turned off. ในการเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆหรือมิติต่างๆนะคะความคิดพลังงานลบต่างๆความกลัวต่างๆจะต้องถูกปิดก่อน Dantium and Lamtium have kept your implants off so that you can experience seeing. You can notice that they are hovering as two spheres of light up near the ceiling where you live, and you're hovering in the middle between them. ดอนเทียมรันเทียมเขาช่วยปิดอิมแพลนให้พี่นะคะเพื่อช่วยให้พี่สามารถมองเห็นในการออกเดินทางครั้งนี้ตอนนี้ทั้งคู่ลอยอยู่ข้างๆพี่ที่เหนือเพดานห้องซึ่งพี่มองเห็นเขาทั้งคู่ They're showing you these two bodies standing up there outside this Atma that are perfectly handsome, perfectly beautiful, and then you realize you're showing them the same type of body, female, beautiful, about 36. This is made of energy. ทั้งคู่ปรากฏร่างกายทางพลังงานจากแกนกลางของแอตมาของพวกเขานะคะทั้งสวยทั้งหล่อหุ่นกระชับสมส่วนซึ่งพี่เองก็แสดงปรากฏร่างกายทางพลังงานให้ทั้งคู่เห็นเหมือนกันพี่อยู่อายุประมาณ36 ปีสวยและหุ่นงดงามสมส่วน Because they're keeping your subconscious fear turned off, you can remember easily how to do this. You've always known how to do this. This is how you show yourself to others. วันนี้นะคะทั้งคู่ได้ปิดตัวจิตใต้สำนึกของความกลัวให้พี่ทำให้พี่จดจำได้ว่าในการที่เราจะปรากฏร่างกายทางพลังงานนี้ทำแบบนี้พี่รู้ว่ามันทำได้ง่าย You can look down on your body, daydream it, you just look at it. Same as going to the store, you see it first. You see the body sitting there with the eyes closed. There's an electromagnetic field around it, some people call the aura, but it's much bigger in a sphere around the body than people on Earth know. ให้พี่มองลงไปอย่างร่างกายของตัวเองที่นั่งอยู่โดยหลับตาอยู่นะคะพี่จะเห็นร่างกายของตัวเองและเห็นสนามพลังงานขนาดใหญ่รอบๆร่างกายที่คนบนโลกเรียกว่าออร่าแต่สนามพลังงานนี้ใหญ่กว่าออร่ามาก Implants can never be placed within the Atma itself, the real you. Implant ไม่สามารถฝังเอาไว้ใน Implant ฝังใน Atma ได้ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริง The real us is made of a pure energy from source. It's not nuclear atomic, it's not DNA. No negative nature can be put in it.
เพราะตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างไม่ได้เป็นพลังงานของอะตอมโมเลกุลหรือ DNA ใดๆไม่มีสิ่งใดที่จะเข้าไปฝังในอัตมาได้ The problem isn't that implants are in the atma, they're not. They're in the electromagnetic field that surrounds it, through which you see the universe distorted. แต่ตัวดิมแพลนนั้นจะถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานรอบๆอัตมาไม่ได้ฝังอยู่ในอัตมาซึ่งในสนามพลังงานรอบๆอัตมาเป็นที่ที่พี่จะมองเห็นจักรวาล You obviously have shown enough courage awakened to go on this journey despite being implanted. This is because the Atma has always had mastery over any form of negativity, but it has been made and been twisted to doubt and fear this. พี่เองมีความกล้าหาญมากๆที่จะมาร่วมออกเจอร์นี่มาเอาอิมแพลนออกนะคะถึงแม้ว่าพี่จะรู้ว่ามีตัวจะมีตัวอิมแพลนอยู่ And since Dantium and Lamtium are keeping your implants off, which is easy for them and effortless, you can see this stuff. ตอนนี้ดอนเทียมแรมเทียมเขาปิดอิมแพลนให้พี่นะคะทำให้พี่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างง่ายๆ I'm going to send out the hue because it's going to connect with beings out in space who are waiting for us, and then it's going to go up through the planes beyond the void, right to the source, and we're going to have a direct connection. เดี๋ยวสกอตจะมีการส่งฮิวนะคะร่วมกับบีอิงต่างๆซึ่งมีการส่งฮิวเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่เหนือดินแดนความว่างตรงไปยังพระผู้สร้าง You are hovering near the ceiling, looking down on your body. พี่รออยู่ที่เพดานห้องหันกลับมามองร่างกายตัวเองให้หลับตาไว้นะคะ Dantium and Lamtium are hovering beside you as spherical beings. They look just like you, except for the body forms made of pure energy that look to be about 36, just like you. ดอนเทียมลอยอยู่ข้างๆพี่นะคะซึ่งทั้งคู่มีร่างกายทางพลังงานทั้งสวยทั้งหล่อซึ่งพี่เองก็มีร่างกายทางพลังงานเหมือนกับพวกเขา Then you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere, hovering beside each other, looking down through the roof of your home, seeing them in yourself, hovering there near the ceiling, both places at the same moment. ตอนนี้ทั้งพี่และดอนเทียมลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรโดยมีร่างกายทางพลังงานและมีแอตมาลอยเหนือร่างกายและพี่มองกลับมาที่เพดานห้องก็เห็นทั้งพี่และดอนเทียมลอยอยู่ข้างๆพี่อยู่ทั้งสองที่พร้อมกัน What we are is spherical energy beings made of the same energy as the source behind all life itself. It is something that is multi-dimensional in capability. เพราะเราเองคือแอตมานะคะเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างดังนั้นเราสามารถที่จะอยู่ได้หลายที่พร้อมกัน This is not something you need to learn in the infinite future and you become more evolved. That's nonsense.
ไม่จำเป็นที่พี่จะต้องเรียนเพื่อจะวิวัฒน์ต่อไปมันไร้สาระ The fact is that you've been terrorized like everybody on earth to not remember what you once knew when you were much more evolved than you are now on earth. ความจริงก็คือพี่ถูกทรมานทำให้พี่จำไม่ได้นะคะว่าพี่เองเคยวิวัฒน์กว่าชีวิตบนโลกมามากมาย They point upward, and ทั้ง suddenly คู่ you're in space, standing in a circle of beings around Ambassador Turellian. ตอนนี้ทั้งคู่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะแล้วทุกคนก็คือลอยขึ้นไปยืนอยู่ล้อมรอบทอร์เรียน Pari's off to the left towards Earth. She has Chantiel and Tonaltiel standing beside her. I have two other beings I know standing beside me, and Etta and Did hovering above my head. และที่อยู่ด้านฝั่งซ้ายทางฝั่งโลกโดยมีชอนทิลโทโนทิลยืนประกบแพรรี่อยู่ส่วนด้านฝั่งขวาตรงข้ามกับแพรรี่นะคะเป็นสกอตก็คือจะมีคู่อีกหนึ่งคู่ยืนประกบสกอตแล้วก็มีเอธาแอนเดนลอยอยู่เหนือสกอต I'm a little bit over to the right, opposite the Earth. สกอตอยู่ทางด้านขวาของพี่ซึ่งอยู่ทางฝั่งตรงข้ามกับโลก And you're standing between Pari and the couple beside me, in between us, and Dantiam and Lamtiam are standing beside you. พี่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างดอนเทียมแลมเทียมซึ่งทั้ง3คนยืนอยู่ตรงกลางระหว่างแพรรี่กับชอนจิลโทโนทิลและสกอตกับคู่บีอิงอื่นอีกสองคน You can see the Earth in the distance, polar ice caps, oceans, land, barren moon, no oxygen, meteor craters, the sun in the distance. พี่มองเห็นดาวโลกของเรามีทวีปมีขั้วน้ำแข็งมีมหาสมุทรและเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองแล้วก็เห็นดวงอาทิตย์ The light around us is not black. Out here as Atmas, we see it as a white golden light everywhere. แสงรอบๆตัวเราไม่ได้มืดแต่เป็นแสงสีขาวทองอยู่ทุกที่ It has a sound like gentle rumbling thunder. No lightning, it's not scary, it is uplifting, it's everywhere around us. เราจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องอยู่รอบๆตัวเราไปทุกที่ไม่ได้เป็นเสียงน่ากลัว Ambassador Turellian showing you an 18-foot tall body made of energy that looks human. Ambassador Tolerian แสดงร่างกายทางพลังงานได้สูงประมาณ18 ฟุตให้พวกเราได้เห็น He is from the Sayres race. The entire race immortalized their bodies in a special way over 1 billion Earth years ago. มาจากเผ่าพันธุ์เซเรซึ่งทั้งเผ่าพันธุ์นะคะเขาได้มีการทำร่างกายของเขาให้เป็นอมตะเมื่อพันล้านกว่าปีก่อน They did not evolve in the Milky Way galaxy Andromeda. They evolved much further out in creation. พวกเขาไม่ได้วิวัฒนาการในกาแล็กซีของเราหรือ Andromeda Galaxy แต่เขาวิวัฒน์มาจากกาแล็กซีอื่นที่เนิ่นนานมาแล้ว The Sayres were responsible for seeding human and humanoid life and other life forms in the galaxies in both the physical and astral planes, and then brought them up to spacefaring capability before they vanished. เผ่าพันธุ์เซเรเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นให้เมล็ดพันธุ์เกี่ยวกับมนุษย์หรือลักษณะคล้ายมนุษย์ DNA หรือสัตว์ต่างๆนะคะในโลกทางกายภาพรวมถึงที่ astral plane In recent years, they have announced their return to help oversee the younger races. They left it to their own devices, and we all see what we've done with it. It's not a pretty picture. เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะคะเผ่าพันธุ์เซเรเขาได้ประกาศการกลับมาของพวกเขาเพื่อกลับมาดูเผ่าพันธุ์ที่พวกเขาเคยให้เมล็ดพันธุ์เอาไว้ว่าทำอะไรกันไปบ้างซึ่งพวกเราทำอะไรเอาไว้ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ We were meant to be trustworthy custodians and caretakers of planets and people and animals. People on Earth are not doing their job at all. They are not performing what they were meant to do as co-creators with the Source. ซึ่งพวกเราควรจะเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างน่าไว้ใจได้อย่างเชื่อใจได้และเป็นผู้ที่ดูแลรักษาโลกและสัตว์ต่างๆที่อยู่ร่วมกับเราบนโลก And that's because of what happened to them before they found themselves on Earth with no memory. แต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าพวกเรามาถูกเกิดบนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้ This goes back into galactic and interdimensional history long before people were implanted by tyrants and forced to be in a body with no memory. ต้องย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์มิติของกาแล็กติกต่างๆที่คนโดยไทแรนที่จับคนมาไว้บนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้
Remember, your secondary and primary implants are being turned off and kept off by Dantium and Lamtium. This is easy for them. วันนี้นะคะทั้งคู่ดอนเทียมแรมเทียมปิดตัว primary และ secondary implant ให้กับพี่ซึ่งเขาทำได้ดอนเทียมแรมเทียมทำได้อย่างง่าย Because there's no negativity influencing you subconsciously, you can see and understand all of this. It's natural and normal for you. ๆเพราะตอนขณะนี้ไม่มีพลังงานลบหรือจิตใต้สำนึกของความกลัวมารบกวนพี่ได้ดังนั้นพี่จะเห็นทุกอย่างได้อย่างง่ายๆสบายๆ There is no negative nature whatsoever in the individual atma that each of us are. That stuff is placed in the electromagnetic field that surrounds the outside of each atma. ตัวตนที่แท้จริงของเราไม่สามารถมีพลังงานลบใดๆเข้าไปอยู่ได้เลยแต่มันสามารถจะถูกเอาไปเก็บฝังเอาไว้ได้ที่สนามพลังงานที่อยู่รอบแอตมา When you look above Ambassador Trillian, you see a big, beautiful atma hovering there. That's who he really is. พี่มองไปที่ Ambassador Tolarian เหนือร่างกายทางพลังงานไปพี่จะเห็นแอตมาขนาดใหญ่สวยงามนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของ Tolarian. There you're standing, showing this 36-year-old perfectly flawless human woman next to Dantium and Lamtium. There's an atma, that's you, hovering above it, looks like Trillian. พี่เองนะคะปรากฏร่างกายทางพลังงานที่สวยงามยืนอยู่ข้างๆระหว่างดอนเทียมแลมเทียมและเหนือร่างกายทางพลังงานของพี่ก็คือแอตมาเหมือนกับทอร์เรียน He immortalized his body like all Seres by dematerializing the DNA, 12-stranded DNA, storing it in a teardrop near the outer white core of the atma, and when he needs to use it, they manifest it from drawing on the hue around them, and it fills this DNA in, and then he can show it to you. Ambassador Tolarian ทำเหมือนกับเผ่าเซเรทุกคนนะคะก็คือเก็บโครงสร้างของ DNA 12 สายไว้ที่หยดน้ำหยดหนึ่งนะคะในแถบในแกนใกล้ๆแกนกลางของแอตมาและเมื่อต้องการใช้ก็คือเชื่อมกับพลังงานของฮิลแล้วก็ปรากฏออกมาเมื่อใช้เสร็จก็กลับไปที่เดิม You could walk up and touch it if he walked on Earth. Earth people are not ready for that. But it is not a physical body. เมื่อไหร่ที่ Ambassador Tolarian ปรากฏร่างกายให้เห็นนะคะแล้วมาเดินบนโลกเราสามารถจะจับร่างกายได้เหมือนกับจับคนบนโลกจริงๆแต่ตอนนี้คนบนโลกยังไม่พร้อมที่จะมีประสบการณ์แบบนั้น He does not have the burden of pushing around a physical body or feeding it or taking it to the bathroom. Ambassador Tolarian เขาไม่มีข้อจำกัดที่ว่าเขาไม่ต้องกินและไม่ต้องเข้าห้องน้ำเหมือนกับคน In other words, the channel of the hue coming through him from the worlds above the void are rubbing off on us because he's showing us our potential. ในขณะนี้นะคะพลังงานที่ส่งมาจากเหนือดินแดนของความว่างส่งผ่าน Ambassador Tolarian ไปยังพวกเราทุกคนเพราะกำลังบอกว่าพวกเราทุกคนมีความสามารถที่จะทำแบบ Tolarian ได้ You look up above Ambassador Trillian, the sphere he is, and up high you can see Satnam standing in space much further up. เหนือ Tolarian ขึ้นไปนะคะเราจะเห็นสัตว์น้ำที่ลอยอยู่ในอวกาศ He's showing you a physical appearing man about 36 with 2 gold bracelets on his upper arm, bare-chested, strong, little white tunic dress from the waist down to his bare ankles, and he's got golden color eyes, bronze-skinned, bald, looks to be about 36, but it's not a physical body. ชัดนามนะคะที่ปรากฏร่างกายให้เห็นเป็นอายุประมาณ36 ปีรูปร่างกำยำนะคะมีกำไลทองที่แขนทั้งสองข้างผิวสีบลอนด์นะคะดวงตาสีทองศีรษะล้านสวมเหมือนนุ่งกระโปรงกรอมเท้าเปลือยเปล่า Above this body he's showing you is a beautiful, much larger atma than any of us, multiple layers of teardrops within it. This is the real Satnam. It means true name, first sound, first personification of any human-looking form you will find. เหนือร่างกายทางพลังงานของสัตว์น้ำก็คือแอตมาตัวตนที่แท้จริงมีขนาดใหญ่กว่าพวกเราทุกคนในที่นี้มีหยดน้ำขนาด2 เท่ากว่าพวกเราทุกคนสัตว์น้ำคือเป็นชื่อแรกเป็นเสียงแรกของการต้นกำเนิดและเป็นร่างกายมนุษย์คนแรกที่ปรากฏขึ้นมา Up above him is a vortex like an hourglass shaped with a narrow section. It's a white golden light whirling clockwise, has blue-green water-like light whirling around it, but it is not water. เหนือสัตว์น้ำขึ้นไปเป็นบอร์เท็กซ์นะคะซึ่งมีสีเป็นแสงสีทองแล้วรอบๆนอกเป็นแสงสีเขียวฟ้าเขียวน้ำเงินนะคะลักษณะเหมือนน้ำแต่ไม่ใช่น้
There's an energy of pastel white golden light coming down through that opening from above the void, down through Ambassador Turellian, through his closed fist with his thumbs up, producing a golden white brighter hue around them. And then there's an oval sphere of whiter golden light surrounding all of us than is in space. มีแสงพาสเทลสีเหลืองสีขาวทองนะคะส่องผ่านมาจากเหนือดินแดนของความว่างลงมาตามช่องวอร์เท็กซ์นี้ผ่านซักน้ำลงมาผ่านมายังโทรเลียนผ่านไปยังกำมือที่กำอยู่และนิ้วโป้งที่ชี้ขึ้นและพลังงานแสงสีทองนี้ก็คือเป็นรูปวงรีคลุมพวกเราทุกคนที่สว่างกว่าแสงสีทองรอบนอก We're standing inside an energy of the hue that comes from above the lower worlds, where there is no negative nature. So we're standing in the middle of this. วันนี้เรายืนอยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะคะโดยที่มีพลังงานที่เหนือจากดินแดนของความว่างส่งตรงลงมาให้กับพวกเรา Dantium and Lamtium are turning your physical looking form around, facing so you can look up and see the Atma you are, looking out in space between the Earth and the Moon. ดอนเทียมกับแลนเทียมให้พี่หันหลังนะคะหันไปมองแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพี่ซึ่งตอนนี้เราลอยอยู่ระหว่างโลกกับดวงจันทร์ The Atma has an electromagnetic field around it, very large. It looks identical to the one that surrounds the planet Earth. Just Google it and you'll see. The same kind of field surrounds each spherical Atma, and the same field surrounds your physical body asleep back on Earth. แอตมามีสนามพลังงานขนาดใหญ่เหมือนกับที่ของโลกมีสนามพลังงานขนาดใหญ่รอบโลกและเหมือนกับแอตมาทุกแอตมาที่มีสนามพลังงานนี้อยู่รอบๆแอตมารวมถึงเป็นสนามพลังงานที่อยู่รอบร่างกายที่นั่งหลับอยู่ที่โลกตอนนี้ That is made of the hue. It's a type of energy that comes out the south pole of the Atma, like the Earth, goes way out around it, comes in the north pole, and allows you to float in this other omnipresent pure energy. สนามพลังงานนี้ก็เป็นสนามพลังงานฮิวชนิดหนึ่งนะคะที่ส่งออกมาจากขั้วใต้ถูกส่งออกมาแล้วกลับขึ้นไปขั้วเหนือนะคะเป็นสนามพลังงานบริสุทธิ์ The hue creates this field, an electromagnetic field around moons, planets, suns, stars, galaxies, so that they can float in this other energy. ฮิวเป็นพลังงานเป็นพลังงานที่สร้างสนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาดวงดาวดวงจันทร์หรือโลกต่างๆเพื่อให้สามารถลอยอยู่ได้ในสนามพลังงานในจักรวาล That one power is the same through all the multi-dimensions of beyond time and space. It is the same everywhere, different vibrational levels to support different levels or dimensions. สนามพลังงานนี้เป็นพลังงานเดียวของพระผู้สร้างนะคะที่ดำรงซัพพอร์ตให้ทุกสรรพสิ่งดำรงอยู่ได้ในทุกมิติทุกจักรวาลโดยที่มีการสั่นสะเทือนความถี่แตกต่างกัน You once knew this very well long ago before you found yourself on Earth with little or no memory. พี่รู้ความจริงข้อนี้มานานมากแล้วนะคะก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้ And we're going to go out. They're going to move you up into that electromagnetic field. You can see 3 in a triangular formation, oval spheres of light about a foot wide, out in the field of energy that's on the outside of the Atma, connected by a white kind of a light tube. เดี๋ยวเราจะมีการไปดูตัว Implant กันนะคะซึ่งจะมี3จุดวางอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมลักษณะเหมือนวงรีสีขาวขนาด1 ฟุตและมีตัวเส้นแสงสีขาวเชื่อมต่ออยู่ทั้ง3อัน Those are secondary implants. นั่นคือตัว secondary implant They look fine. If you'd found them by accident, you wouldn't want to get rid of them. But trust me, you don't want them there. มันดูสวยงามนะคะถ้าหากว่าพี่บังเอิญไปเจอมันพี่ก็อยากจะเก็บมันเอาไว้แต่สกอตแนะนำว่าไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้เลย Dantium and Lamtium, shoulder to shoulder, are moving this physical form that has eyes, sensory apparatus made of energy, up into that field, right up to this foot-wide oval sphere of light. And they're placing their palms turned up, one male, one female, underneath this sphere of light and moving it out of your energy field and right up to your face. ดอนเทียมดันเทียมนะคะพวกเขาลอยไปพร้อมๆกันเพื่อเข้าไปที่สนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาใช้มือของทั้งคู่ดึงตัว implant ที่เป็นรูปวงรีสีขาวนี้ออกมายื่นให้พี่ดูตรงหน้า Understand, this program, this secondary implant, this terror and torture will kill you if you try to remember kind of nonsense, is not your own experiences. It's implanted over an incredibly wondrous lifetime.
พลอยเข้าใจนะคะว่าตัว secondary implant เป็นโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับคำขู่ความตายหรือความทรมานต่างๆซึ่งไม่ใช่เป็นประสบการณ์ที่แท้จริงของพี่แต่มันจะฝังไว้กับประสบการณ์ที่สวยงามของพี่ And this was done to you and everybody that's on earth today. What was selected were random, but they were lifetimes where you had much higher intelligence, no negative nature, didn't fight anybody, no one's at war, and sometimes these lives can be 10,000, 20,000, even 50,000 years old. สิ่งนี้นะคะตัว implant นี้ถูกฝังไว้กับทุกคนบนโลกนี้นะคะซึ่งในประสบการณ์ที่เราถูกฝังเอาไว้จะเป็นประสบการณ์ที่สวยงามนะคะที่เราวิวัฒน์กันมากๆบางชีวิตอาจจะมีอายุเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านปีก็ได้ Now, secondary implants help hold in place what's called a primary implant, which actually contains the information about how you died and were killed and stuffed in a body without your permission on Earth. ตัว secondary implant มันจะทำให้ตัว primary implant ทำงานได้นะคะเพราะตัว primary implant มันเป็นความทรงจำที่พี่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานอย่างไรก่อนที่จะมาถูกทำให้เกิดบนโลกโดยจำไม่ได้ When you're moving into this oval sphere of light, you start feeling that you're moving through an atmosphere. There's the cool breeze like mist hitting your face and blowing by your hair, which is long and gold and silver, flowing behind your back. เมื่อพี่มองเข้าไปในตัว implant นี้นะคะเหมือนกับพี่กำลังหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเหมือนกับแล้วก็รู้สึกถึงลมพัดทำให้ผมสีทองเงินเนี่ยนะคะผมสะบัดไหว You are flying on. This is pretty normal for Galactic Alliance personnel over hundreds of thousands of years. You're flying on about a 3-foot wide, luminous blue disc about 2 inches thick. Your feet are grounded to it. พี่กำลังยืนอยู่บนดิสนะคะที่ความกว้างประมาณ3 ฟุตหนาประมาณ2 นิ้วนะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์ธรรมดามากเป็นอุปกรณ์ที่ Galactic เขาใช้กันดิสตัวนี้ออกเป็นสีน้ำเงินนะคะ It is a personal anti-gravitic transport. มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเดินทาง It is described and defined and shown in the Emerald Doorway book. อุปกรณ์นี้นะคะอธิบายแล้วก็มีภาพให้ดูในหนังสือ The Emerald Doorway There's one of many illustrations in that book. ในหนังสือเล่มนี้มีให้ดูหลายภาพ You are not alone. There are a group of people in a triangular formation, 15, flying down through an atmosphere together, each individually hovering on one of these discs. ที่มากันเป็นกลุ่มนะคะมากันไม่ได้มาคนเดียวยืนกันเป็นรูปสามเหลี่ยมโดยทั้งหมดมี15 คนทุกคนก็คือยืนอยู่บนแผ่นดิสนี้ You can see sun glistening like diamonds off of a blue luminous ocean way down below. And in the distance, you see a trinary sun system. That means 3 suns, a big white yellow one, a smaller white yellow one, and a littler bluer one out in the distance, and 4 planets circling around this much bigger world. ตอนนี้คือทุกคนก็คือลอยกันอยู่บนที่แผ่นดิสนะคะมองไปไกลๆพี่จะไปเห็นแสงนะคะที่อยู่ขอบที่อยู่เหนือน้ำทะเลสีน้ำเงินดวงที่นี่เป็นระบบอาทิตย์3 ดวงดวงใหญ่เป็นสีเหลืองนะคะเหลืองขาวดวงเล็กกว่าก็เหลืองขาวอีกดวงนึงเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีดาว4 ดวงหรือเป็นดวงจันทร์ล้อมรอบดาวนี้ It means that your feet are gravitationally grounded to this disc and it's flown telepathically. You're doing a formation with these 15 people. And they're flying in loops and doing spirals down through the air and turning upside down. You can't fall off, your upper torso can move, but your feet are gravitationally grounded to it. ที่ยืนอยู่บนแผ่นดิสนี้นะคะเหมือนเท้าจะถูกติดอยู่กับแผ่นดิสตัวนี้นะคะแล้วก็อีก15ที่มาด้วยกันเนี่ย15 คนนะคะต่างก็เหมือนกับหมุนกันเป็นสไปรัลนะคะลงมาโดยที่พี่สามารถจะขยับแขนได้แต่เท้าพี่ก็คือติดที่แผ่นนี้จะไม่ตกลงมา Off in the distance is a big half-moon bay, and out in the distance over the horizon, a silver blue luminous ocean lit up about a foot above the calm waves. ใกล้ๆนะคะพี่จะเห็นเป็นอ่าวที่เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะบนทะเลที่เป็นสีออกน้ำเงินเป็นสีเงินน้ำเงินโดยมีแสงสว่างขึ้นมาเหนือน้ำ Your group straightens out and you are in the lead of it. You're a scientist. You look to be about 40. You're leading a younger group of scientists.
down to a huge oval silver blue luminous lake. พี่เป็นหัวหน้าในกลุ่มนี้คือเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่าพี่เป็นหัวหน้าอายุประมาณ40ปีพี่กำลังจะนำทุกคนเนี่ยลงมาอย่างที่เป็นสระน้ำที่เป็นออกสีน้ำเงินนะคะเป็นวงรีทะเล There's a สาบ triangular, about an inch thick, blue stone floor. All 15 of you land your discs within inside that triangle. And as you step off of them, they're floating there. The outer ring separates and comes down and lands, and then the disc shuts off, and the upper disc comes down and joins the metal, so it looks like there's no seam. เอ่อทั้งตรงที่พี่จะไปเนี่ยนะคะมันมีลานจอดที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่นะคะออกเป็นสีน้ำเงินซึ่งทุกคนก็ลงจอดกันตรงนี้เมื่อทุกคนลงมาตรงนี้นะคะแผ่นดิสก็คือออกมาอยู่ข้างนอกแล้วมันก็เหมือนกับจะหดเล็กลง When you get off and walk over this little golden, very fine sand, sandy beach that surrounds this huge oval lake, it's several miles across, maybe 5 miles. It's like an oval lake, 5 or 6 miles in length, has these blue mountains covered with these blue forest trees. They're glowing. They have a subtle glow around them. ที่เดินออกมาจากไอ้ลานจอดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นที่สระน้ำตรงนี้นะที่ทะเลสาบตรงเนี้ยมันความยาวประมาณ5 ไมล์มันจะมีทรายสีทองอยู่รอบๆนะคะพี่ก็เดินไปแล้วพี่ก็จะเห็นเป็นภูเขาสีน้ำเงินโดยที่มีต้นไม้อะไรต่างๆสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีแสงสว่างในตัวออกมา You can look up in the sky in daytime and see the triple suns in the horizon at different distances. ที่มองไปที่ท้องฟ้าก็จะเห็นดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะอยู่ที่เป็นระยะห่างกันตามเพราะมีอยู่3 ดวง You're 7.5 feet tall. The others are about as tall, a few taller, standing in a group in a circle around you. ที่สูงประมาณ 7.5 ฟุตนะคะแล้วก็บีอิงอื่นคนอื่นๆก็คือสูงประมาณแล้วกว่าพี่หรืออาจจะมีสูงกว่ายืนล้อมรอบพี่ You look down on your skin and you put a hand up, palms out, place it on your chest and nod. They do the same thing in return to you. พี่เอามือยกขึ้นมานะคะวางไว้ที่หน้าอกแล้วก็ก้มศีรษะคำนับนะคะพวกเขาก็ทำตอบกลับกับพี่ You have Galactic Alliance uniforms on here. They're silver blue, single-piece form-fitting suits, including the footwear. Has a silver galaxy on the right chest, a four-sided golden pyramid with a quartz top, 3 blue stars in triangular formation above it. ที่สวมใส่ชุดกาแล็กติกออกเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีเครื่องหมายกาแล็กติกที่มีรูปกาแล็กซี่อยู่นะคะสีเงินแล้วก็มีพีระมิดเป็นสีทองยอดเป็นควอตซ์นะคะแล้วก็ดวงดาวสีน้ำเงิน3 ดวงแล้วก็สวมใส่รองเท้าที่เป็นดอกสีน้ำเงินติดกับชุด And you look at your hand. You're an atma hovering above this form. You knew it then. So is there an atma hovering above all the other 14 people. พี่เองมองไปที่มือนะคะแล้วพี่เองก็รู้ว่ามีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่และร่างกายอีก14 คน Your skin is like a silver blue moonstone, very smooth, longer fingers than a person on Earth. You're like 8.5 feet tall. ที่สีผิวของพี่เป็นออกสีน้ำเงินแต่ว่าน้ำเงินเหมือนกับสีออกเป็นดวงจันทร์ด้วยนะคะก็คือสวยงามเลยนะคะ All of you have hair that comes out the top of your head in a big curve and comes down your backs. It's silver blue like. It's like a silver with a blue tinge and it has a little glow around it. ผมของพี่และผมของทุกคนในที่นี้นะคะมันก็คือเหมือนกับผมมันไม่ใช่เสยนะมันไปข้างหลังกันนะคะพี่ผมมาเป็นสีเงินแล้วก็มีแถบเล็กๆสีน้ำเงินอยู่นะคะสวยงาม Your eyes are yellow and oval. ตาพี่สีเหลืองแล้วก็เป็นวงรี And you have beautiful blue pupils. แล้วก็มีในตาสีน้ำเงิน Your ears are like twice as long as a human's, slightly fanned out. the ears Yes. หูนะคะเหมือนกับหูคนนะคะแต่ว่าลักษณะเหมือนเป็นเหมือนกับพัดนะคะยื่นออกมาข้างนอกเล็กน้อย Your faces are a little more narrow. You look to be beautiful. All these look to be perfectly healthy, beautiful young people. You look to be about 40,
but you're actually 687 years old in this life. คือดวงใบหน้าพี่จะเล็กๆหน่อยนะคะ แต่ว่าคือดูสวยงามเลย พี่อาจจะดูเหมือนอายุ40แต่อายุจริงอยู่ที่อายุ687 ปี The race is called Noroid. ชื่อเผ่าคือ say again Noroid. Noroid No, Noreloid. Noroid OID. Noreloid. Right. Noroid Now, you're all a group of scientists, part of the Galactic Alliance. ที่เป็นกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกาแล็กติก What you're looking at and looking into the horizon is a special training planet of the Galactic Alliance. ที่มองตรงไปที่ด้านหน้านะคะ พี่ก็จะเห็นเหมือนกับเป็นที่ฝึกหัดของกาแล็กติก This is where certain beings come together from different races to meet on this natural wonderland, which everything glows. All the water glows, the oceans glow, the rivers glow. There's a glow around you because the water in your bodies, the water in the air, has a very high charge of the hue in it, in the H2O. ที่นี่เป็นที่ที่เผ่าพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะคะมาเพื่อมาฝึกมาเรียนรู้กันนะคะ ซึ่งในที่นี้เราเรียกว่าเป็นเหมือนวันเดอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์เป็นที่ที่ดวงภูเขาต้นไม้แม่น้ำลำธารต่างๆ มีแสงสว่างในตัวเองเพราะได้รับการชาร์จพลังงานจากฮิว It is the Atma hovering above all of these forms that is the real scientist. And you guys, all of you, are looking into the energy that's charging this atmosphere that comes from the realms beyond the void. And you're beginning to understand how it charges H2O molecules, how it's stored in it. ทุกคนในที่นี้ก็คือเป็นกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะคะมองขึ้นไปในบรรยากาศแล้วทุกคนก็เข้าใจว่าพลังงานของฮิวเนี่ยมาชาร์จกับพลังงานของบรรยากาศของดาวโลกนี้อย่างไรและชาร์จกับพลังงานของน้ำยังไง 78,000 years ago. ที่นี่นะคะเกิดขึ้นเมื่อ 78,000 ปีก่อน Part of what you guys are doing is figuring out how to recharge planets who have had their waters, the charge in the water depleted like Earth. ในงานของพี่ตรงนี้นะคะก็คือมาหาวิธีการที่จะมาศึกษาว่าจะชาร์จพลังงานกลับไปให้น้ำได้ยังไงอย่างเช่นเหมือนกับตัวอย่างเหมือนโลกเราที่พลังงานน้ำเรามันหายไปมันไม่สว่างนะคะหน้าที่ของพี่ก็คือมาศึกษาพลังงานพวกนี้ Earth's oceans are depleted except near the equator. They do not glow. It is not a normal planet. This เพราะดาว is โลกของเรานะคะพลังงานเนี่ยมันถูกทำให้หายไปถูกทำลายไป มันเหลืออยู่เพียงแค่เส้นศูนย์สูตรเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วน้ำจะต้องมีพลังงานที่สว่างขึ้นมา You are studying how to recharge several other planets that have their oceans depleted because the people on them at that time were blocking that charge through them to the oceans. ในช่วงในต่อดวงดาวนี้นะคะพี่ก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มาศึกษาที่จะชาร์จพลังงานกลับมายังให้น้ำในมหาสมุทรได้อย่างไรที่พลังงานในน้ำของแต่ละดวงดาวที่ไม่ชาร์จเพราะถูกบล็อกโดยคนบนโลกนั่นเอง I would guess that as you move forward and awaken more, you will be part of the solution to recharge Earth's oceans one day. ก็เดาว่าคิดว่านะคะพอพี่เดินทางเข้ามาสู่เส้นทางของตื่นรู้อะไรมากขึ้นน่ะพี่ก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยแก้ปัญหาในการที่จะชาร์จพลังงานทางน้ำของโลกเราที่มันถูกทำลายไป And you found yourself out in space coming out of this white oval sphere. And Dante and Lamtam are just moving their hand towards it. There's a light that comes from it and it disintegrates this into a kind of a pink blue vapor that becomes part of the white golden light around us. It's gone. ตอนนี้พี่กลับออกไปยืนที่ในอวกาศนะคะแล้วเห็นดอนเทียมแรมเทียมนะคะเขาทำให้ตัว secondary implant ตัวนี้เป็นกลายเป็นแสงสีน้ำเงินสีชมพูน้ำเงินและเป็นอันตรธานหายไป The memory remains as one of the turned on teardrops in the Atma you are. So this is just part of a very long lifetime that you lived for many years before you voluntarily left that life to go do something else, long before you came to Earth with no memory. เพ
ความทรงจำของดาวโลกนี้นะคะ ถูกเก็บเอาไว้นะคะ ไม่ได้หายไปไหนและเป็นการเปิดหยดน้ำบางหยดในที่ตัวตนที่แท้จริงของพี่ ซึ่งจะทำให้พี่ได้จดจำว่าพี่เคยมีชีวิตอยู่ที่ดาวดวงอื่น มาอย่างยาวนานมามากแล้วนะคะ ก่อนที่จะทิ้งร่างกายเพื่อไปมีประสบการณ์ดาวที่ใหม่ Now I'm moving you over to the right side of the atma, out into the electromagnetic field. It's a white golden light. There's another oval sphere there, and they're moving you right up to it. Their two hands, palms up, are moving it into your face, and you're going into another recovery. ตอนนี้เราจะไปเอาทางด้านฝั่งขวาออกนะคะ ทั้งคู่ก็พาพี่เข้าไปในสนามพลังงาน และพวกเขาทั้งคู่ใช้มือของเขาเอาดึงไอ้ตัว implant ตัวนี้ออกมาแล้วมาให้พี่ดูตรงหน้า In this one, you are a girl of about 15 years old walking along a black, luminous, fine, polished, sandy beach. พี่อยู่ในช่วงอายุประมาณ15ปีนะคะ เดินอยู่บนทรายสีดำที่เป็นทรายที่เม็ดเนียนสว่างไสวเป็นประกาย You're in bare feet. เดินเท้าเปล่า Your bare feet has little webs between your toes. แล้วพี่ก็จะมีเขาเรียกเป็นเว็บนะคะ ระหว่างนิ้ว And they're a bit Ang longer poo. than an earth human. What is longer The feet. เท้าจะยาวกว่าเท้าของคนบนโลกทั่วไป You're about 6 feet tall. สูง6 ฟุต You have hair that's kind of a green color, and it comes out from the top of your head and curves down to just above your shoulders. ผมเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ยาวลงมา แล้วก็พอยาวลงมาเนี่ยมันจะม้วนตรงประมาณตรงช่วงไหล่ And you have oval eyes that are blue with green pupils. ดวงตาพี่สีน้ำเงินตรงในตาเป็นสีเขียว About 15, it looks like, but you're really about 60 because life on these worlds do not age like people on Earth. อายุ15แต่อายุจริงคือ60นะคะ เพราะว่าคนที่อยู่บนดาวอย่างเงี้ย เราจะดูอายุนั้นน้อย And you're walking along this beach and you look out to the ocean, which has a green luminous color to it, glowing a foot above the calm waves. ๆพี่เดินไปตามชายหาดนะคะ โดยที่พี่เห็นน้ำทะเลที่นี่เป็นสีเขียวมองดูคลื่นที่กระทบฝั่ง You're looking up into the sky during daytime and see two suns, a big blue one, big white young hot one, and a smaller yellow one, moving across basically the planet's turning on its axis. It circles a binary sun system. ที่นี่นะคะก็คือมีดวงอาทิตย์เป็นระบบดวงอาทิตย์2 ดวงนะคะ ดวงหนึ่งสีน้ำเงินอีกดวงหนึ่งเป็นสีขาว You're wearing a sheer, form-fitting blue and silver silken type bathing suit. This is because you're here to play in the waters. ที่มาที่นี่เพื่อมาเล่นน้ำนะคะ พี่ใส่ชุดว่ายน้ำออกเป็นสีน้ำเงินเขียว There is also a luminous lake behind you. This little is a thin black strand of sand. It goes down into the distance around a landmass and to the other way, into the distance around the landmass. ด้านหลังพี่นี่ก็คือเหมือนกับเป็นแอ่งน้ำหรือเป็นทะเลสาบอยู่นะคะ แล้วก็เราจะเห็นพื้นทรายสีดำเลยเข้าไปถึงในพื้นดินข้างในด้วย You have little gill slits underneath your neck. This is not Oceanian, but it is another race that can breathe underwater or on land. Has 2 legs, 2 arms, long, beautiful fingers, slight webs between your hands on your fingers as well. ที่ใต้คางของพี่มันก็คือจะมีเหงือกอยู่3 อันแต่พี่ไม่ใช่โอเชียนนั้นนะคะ แต่ว่าคือมีลักษณะของบีอิงลักษณะคล้ายโอเชียนนั้นมีเยอะนะคะ And you're taking a big breath and looking at the sky and in the distance at twin mountain peaks way in the distance and this big long oval luminous lake. พี่มองดูดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็พี่มองดูน้ำแล้วก็จะเห็นเป็นภูเขามีอยู่2 ลูกนะคะ แล้วก็จะมีทะเลสาบที่เป็นรูปวงรี And you walk forward into this lake and submerge and start swimming under the water, breathing. แล้วพี่ก็ลงเข้าไปในน้ำนะคะ พี่หายใจแล้วพี่ก็กระโดดลงไปในน้ำแล้วก็หายใจในน้
The lake is very deep. There is a dome city at the bottom of this lake lit up, lights up the entire bottom. ที่น้ำตรงนี้นะคะก็คือลึกมากเลยแล้วก็มีโดมที่สว่างอยู่ในโดมนั้นด้วย And it is a long, tall, oval-shaped dome. โดมนี้คือเป็นโดมที่สูงแล้วก็เป็นรูปวงรีขนาดใหญ่ And there are little, small buildings inside it, crystalline structures, and little waterfalls down, little like rock fall waterfalls. It's a botanical paradise. And you're going down inside that dome through a triangular opening that has an energy field in front of it. แล้วในโดมนี้นะคะก็มีสิ่งอื่นอยู่ในโดมนะคะมีโดมขนาดเล็กแล้วก็มีพวกน้ำตกอะไรอยู่ในนี้พี่เข้าไปในโดมขนาดใหญ่โดยที่มีเหมือนกับเป็นประตูเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะโดยมีพลังงานชิล The planet's called Shrash, S-H-R-A-S, Shrash. ดาวนี้ชื่อ Trash นะคะ Surash, yeah, Trash which is just another Galactic Alliance planet, one of the many races, human and humanoid, and these are advanced scientists. They're working with the energy with plants. So everything inside this dome has to do with plants, vitality, very advanced nutrients, certain chemicals that heal, and that kind of thing. ที่นี่นะคะก็คือเป็นหนึ่งในดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับถ้าอยู่ในกาแล็กติกนะคะซึ่งในโดมที่พี่เห็นดวงดาวดวงนี้ก็คือจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆและในโดมนี้ก็คือเป็นพืชพันธุ์เกี่ยวกับเขาเรียกว่าสารอาหารต่างๆแล้วก็เป็นพืชพันธุ์ที่ใช้ในการรักษา You walk through this energy field through this triangular opening, find yourself in a dry interior, and you find yourself suddenly dry. And you walk out through another energy field, it's like a pressure chamber. And you walk out into it and you step on this violet, tall, luminous grass. พี่เข้าไปในประตูที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะพอเข้าไปแล้วคือก็ตัวพี่ก็คือแห้งแล้วพี่ก็เข้าไปผ่านไปอีกประตูหนึ่งนะคะมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ You're met by fellow beings who are greeting you that are dressed in Galactic Alliance single form-fitting piece blue-gray uniforms. It has a little Galactic Alliance silver galaxy on the right chest, four-sided golden-sided pyramid, quartz crown, three blue stars in triangle formation above it. พี่เดินเข้าไปพี่ก็จะเจอคนหนึ่งที่เป็นกาแล็กติกเหมือนกันนะคะใส่ชุดของกาแล็กติกมีเครื่องหมายของกาแล็กติกนะคะก็คือมีรูปกาแล็กซี่สีเงินมีรูปพีระมิดและดวงดาวอยู่นะคะยืนรอพี่อยู่แล้ว You're holding up your right hand, the little webs between it, and you're sending an energy field. It's a blue, gray, green, golden kind of a mix of light. And it's going from your hand, from the atma above you, to the atmas above these other fellow beings and down into their physical forms and out into the field that surrounds their bodies. พี่เองนะคะใช้มือของพี่ที่มีเว็บอยู่ระหว่างนิ้วมือนะคะวางไว้ที่หน้าอกแล้วก็ก้มศีรษะแสดงความเคารพคนนี้นะคะแล้วก็ในแสงจากมือเนี่ยก็เป็นสีน้ำเงินสีเทาสีอะไรต่างๆสีเขียวเหล่านี้นะคะส่องมาจากมือพี่แล้วก็จากแอตมาของพี่ด้วยแล้วส่งไปให้กับคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าพี่และพลังงานนี้ก็คือตกลงมาที่พื้นด้วย This lifetime had 457,000 years ago. ชีวิตนี้เมื่อประมาณ450,000 ปีก่อน Just means you were much brighter and smarter, running lives before Earth, much higher, more evolved than you are now on Earth. นั่นคือพี่เคยมีชีวิตที่พี่วิวัฒน์แล้วก็ก้าวหน้าแล้วไปกว่าโลกของเราตอนนี้มาก And you find yourself out in space coming out of this secondary implant. And then Dantium and Lamtium breathe the hue on it and disintegrate it into the white golden light around us. And then they start jumping up and down and laughing. It's very, very uplifting for them. ๆวันนี้พี่ออกมาอยู่ที่ในอวกาศนอกในอวกาศนะคะแล้วดอนเทียมแลมเทียมเขาหายใจรถตัว implant ตัวนี้แล้วมันก็ค่อยๆกลายเป็นละอองหายไปพวกเขาหัวเราะเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข The memory, this part of it, is now aware in you. The implant's gone. ความทรงจำส่วนหนึ่งนะคะตอนนี้คือพี่เริ่มจำได้แล้วนะคะแต่ส่วน implant นั้นตอนนี้ถูกเอาออกไปให้แล้ว Now they're moving you around to the last implant, further out in space, the round backside of the atma,
And this time they're placing their upward turned palms under your palms and moving you forward so that you pull this last one out yourself and bring your face up to it. ตอนนี้นะคะเราจะไปเอาตัวที่3ออกอยู่ทางด้านหลังอัดมาพวกเขาทั้งคู่ใช้มือประคองใต้มือของฝ่ามือของพี่ทั้ง2ข้างนะคะเพื่อให้พี่ไปเอาตัว implant ตัวนี้ออกมาด้วยตัวเองด้วย You are sitting in a type of a long, narrow boat. It's blue metallic and comes to a point like a canoe on each end. And it is moving a foot above the ocean waves, which are a greenish purplish tinge, and they're glowing above the waves. You are out in the middle of an ocean. You are in a boat. This is quite large. There's 12 people in it. You're sitting in the middle. ที่นั่งอยู่ในเรือที่แคบหน่อยนะคะลักษณะคล้ายเรือแคนูก็คือมีตรงด้านหน้าด้านหลังไอ้ตรงปลายมันจะแหลมๆนิดนึงนะคะโดยที่ไอ้เรือตัวเนี้ยมันจะเป็นสีออกน้ำเงินนะคะโดยที่พี่นั่งอยู่ตรงกลางมีทั้งหมด12คนลอยอยู่เหนือน้ำ There's a small crystalline control console in the middle of the boat that you're touching certain crystals. This is an anti-gravitic powered seafaring vessel that floats above the waves. It's heading to an island not far away, maybe a mile or two in the distance offshore. ไอ้ตรงกลางของเรือลำนี้เนี่ยนะคะมันจะมีแผงควบคุมแล้วก็มีคริสตัลอยู่นะคะเล็กๆอันหนึ่งซึ่งใช้ในการควบคุมให้มันสามารถที่จะลอยได้และพี่เองก็คือจะกำลังจะไปในที่เป้าหมายข้างหน้าเป็นดินแดนที่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ 1-2 ไมล์ You look like you are in a Caucasian body with kind of silver blue eyes, very pretty, about 30. ลักษณะพี่คือเหมือนฝรั่งนะคะดวงตาเนี่ยเป็นออกสีเงินน้ำเงินสวยอายุประมาณ30 ปี The skin has a yellow, beautiful yellow color to it. ผิวออกเป็นสีเหลืองสวยงาม The ears have a little backward point to them, a little bit longer than Earth human. หูนะคะก็คือว่าหูจะแหลมนิดนึงแล้วก็เยื้องไปทางด้านหลังนิดนึงนะคะ Your hair is not what I'd call frizzy, but it's thick and it waves and curls down to your shoulders. It's kind of a blue, silver-like hair. ผมออกเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มันเป็นคล้ายๆหยักศกอะค่ะสวยงามแบบฟูๆนิดนึงนะผมหนา And this boat is heading towards an island with these other 12 people, a little bit younger than you, some about the same age, and a couple behind you that are much more senior. They look to be about 45. ในเรือลำนี้ก็คือมี12 คนนะคะเราก็กำลังจะไปในเกาะนี้ก็คือจะมีคนที่อายุน้อยกว่าพี่แต่มีคนที่อายุเยอะกว่าพี่อยู่ด้านหลังเรืออายุประมาณ45 ปี That couple is Galactic Alliance representatives. They're over 2,000 years old in this lifetime they're running. คู่ด้านหลังที่อายุประมาณ45 ปีเนี่ยเขามาเป็นคู่นะคะก็คือทำงานใน Galactic ซึ่งเขามีอายุประมาณ 2,000 ปีแล้ว You look to be about 30, but you're over 800 years old compared to an Earth person. ที่อายุในนี้คือดูเหมือน30 ปีแต่ว่าอายุจริงๆก็คือประมาณ800 ปี This floating anti-gravitic boat darts across the top of the waves and then stops on a blue luminous beach on an oval island. เรือลำนี้นะคะก็คือลอยอยู่เหนือยอดคลื่นนะคะกำลังตรงเข้าไปจอดอยู่ตรงพื้นทรายที่อยู่บนพื้นดินแล้วก็มีน้ำอยู่นะคะ When you all get out of this boat, it's still floating there. You've simply turned it off, but it still hovers. You climb out and you walk along this beautiful luminous beach. พอมาถึงฝั่งแล้วนะคะเรือลำนี้ก็ยังลอยอยู่นะคะทุกคนพี่ก็ปีนลงมาแล้วก็เดินออกมายังชายหาดที่มีแสงส่องขึ้นมา The island is oval, it's quite large. It's probably 10 or 15 miles across in every direction. It has these big pond frond type trees, and there are birds about 2 feet long perched in the upper branches. เกาะนี้นะคะเป็นเกาะประมาณความใหญ่ทั้งหมดประมาณ10-15 ไมล์นะคะแล้วก็ในเกาะนี้ก็คือมีต้นสนก็มีต้นสนนะคะขนาดใหญ่แล้วก็มีนกความยาวประมาณ2 ฟุตอยู่ตรงต้นไม้ And as soon as you people stop and raise your right hand, they fly out of the trees and they come towards you.
and they stand upright on their little claws that look like little fingers and toes, not like a bird on earth. And they have these beautiful, wide, long, V-shaped wings, and they curve them behind them and land on their feet, standing upright like a person. เอ่อพี่ทั้ง12 คนเนี่ยนะคะก็คือเหมือนยกมือขึ้นนะคะแล้วนกทั้งหมดเนี่ยเขาก็บินเข้ามาหาพวกพี่โดยที่ลักษณะเท้าของเขาอะไม่ได้เหมือนนกของเรานกของเราบนโลกนะคะปีกของเขาอะเป็นคล้ายๆเป็นรูปตัว V พอเขามาหาพี่เขาเก็บปีกไว้ทางด้านหลังแล้วก็ยืน They have long necks like a swan. They're about your height. คอเขายาวเหมือนกับคอหงส์นะคะความสูงก็ประมาณความสูงกับพี่สูงพอกับพี่ They have a beautiful, narrow, yellow beak, big, luminous blue eyes, and they begin to speak with you with vocal cords. พวกเขาเรียกจะงอยปากนกอะค่ะเป็นสีเหลืองแล้วดวงตาเขาเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็พวกเขาพูดออกมาเป็นเสียงกับพี่ These birds are actually scientists. นกนี้ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เช่นกัน They have on the ends of their two arms coming out of their bodies, separate from their wings, and they have a thumb and fingers a little longer than humans, so they can build things. เขาจะมีแขนแยกออกมาจากปีกเขานะคะซึ่งเขาก็มีนิ้วโป้งอะไรประมาณแบบนี้เหมือนกันซึ่งเขาสามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆได้ And then you realize that you are all Atmas hovering above the bodies you're showing them, and they are Atmas hovering above these bird-like, human-like bodies showing you. แล้วพี่เองก็ได้รู้ว่าพี่เองก็มีแอตมาและทุกคนในที่นี้ก็คือมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายรวมถึงนกนี้ก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายที่เราแสดงกันได้ปรากฏให้เห็นกันและกัน These birds are unusual. They're showing you something. They have a glow around their bodies, and then they levitate about 2 feet above the sand with a blue subtle glow around them. They can levitate. นกนี้เขาจะแสดงอะไรให้พี่ดูนะคะเขาค่อยๆบินลอยขึ้นมาเหนือพื้นประมาณ2 ฟุตก็โดยมีแสงสีฟ้าอ่อนๆรอบๆตัวพวกเขา What they're sharing with you and what you're sharing with them is an exchange of science. In this case, you want to understand how they're able to do this. ในที่นี้นะคะคือเหมือนกับเราแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์กันนะคะพวกเขาแสดงให้ดูว่าพวกเขาทำแบบนี้ได้ยังไง This is about 57,000 Earth years ago. ที่นี่เมื่อประมาณเวลาโลก 57,000 ปีก่อน And it's on a planet that has a binary sun system, 2 suns, big blue one and a smaller blue one, and 2 planets the size of Earth circling it. You can see them in daytime. ดาวดวงนี้มีดวงอาทิตย์2 ดวงนะคะดวงใหญ่สีน้ำเงินดวงเล็กกว่าก็สีน้ำเงินแล้วก็มีดาวเหมือนดาวดวงจันทร์2 ดวงหมุนรอบโคจรรอบดาวดวงนี้ The planet's called Ventalis, ดาวนี้ชื่อ Ventalis and it means free to fly, on wings or without them. ความหมายก็คือว่ามีอิสรภาพในการบินกับปีกหรือไม่ใช้ปีกก็บินได้ This body form you have there, you lived in this lifetime on many worlds traveling as part of the Galactic Alliance for about 8,900 years. ในชีวิตนี้บนดาวนี้นะคะพี่มีอายุยืนได้ถึง 8,900 ปี It's located on one of the spiral arms near the galactic core, not in it, nearer. It's about a spiral arm to the left over from where Zeternami 1 is, near the galactic core. ดาวดวงนี้อยู่ใกล้ๆกับแกนกลางของกาแล็กซีนะคะอยู่ที่ Spiral Arm ทางด้านซ้ายมือจากดาวเซตรานามานวัน You find yourself coming out of this oval sphere of light, the Dantian and Lamtian, and then you look up and see Satnam way up there with this vortex coming down from the higher worlds, comes down through Terrellian, flows through us, through you, and into this white last secondary implant problem. อันนี้พี่เอาหน้าตัวเองออกมาจากตัว Implant นี้นะคะแล้วพี่ก็จะเห็นแสงที่ส่องมาจาก vortex เหนือซัดน้ำนะคะส่องผ่านทอร์เดียนแล้วส่งตรงมาผ่านพวกเราทุกคนมายังตัว Implant ตัวนี้ You are asked to send the hue just in this body up there in space. Send the hue into it, and you'll find that it will disintegrate into this blue-green watery substance that becomes part of the white golden light around us. It's gone.
พี่ถูกบอกให้ส่งฮิวไปยังตัว implant ตัวนี้นะคะ ซึ่งพอพี่ส่งออกไปแล้วมันกลายเป็นคล้ายๆเป็นแสงน้ำสีน้ำเงินเขียวแล้วค่อยอันตรธานหายไปรวมกับพลังงานแสงที่อยู่รอบนอก These were great lifetimes, no negative nature, no warfare. You're much more intelligent and more evolved than you are on Earth now. But these were your former existences. So this becomes aware now. It's a doorway into this life. The implants are gone. 3 lifetimes remain. They will make your IQ higher and you'll be more capable of comprehending what this is about in a few days. ตอนนี้เป็นประสบการณ์ทั้งหมดเป็นช่วงชีวิตที่สวยงามของพี่และพี่วิวัฒน์มามากๆก่อนที่จะมาอยู่บนโลกนี้นะคะประสบการณ์ทั้ง3อันนี้พี่จะค่อยๆจดจำได้และตัว implant ถูกกำจัดออกไปให้แล้วในไม่อีกกี่วันนะคะ IQ พี่จะเพิ่มสูงขึ้นพี่จะฉลาดมากขึ้น Always good to give thanks to Don Tim and Lam Tim and the other beings here. And then you find yourself hovering near the ceiling with Don Tim and Lam Tim beside you, looking down on your body sitting there. มันดีมากๆเลยนะคะถ้าเราแสดงความเคารพดอนเทียมหลานเทียมและปีอิ้งทุกคนที่อยู่ในที่นี้และตอนนี้พี่ก็มาลอยอยู่เหนือเพดานห้องโดยมีดอนเทียมหลานเทียมอยู่ข้าง There's a white golden light coming down through the ceiling. It's coming through Don Tim and Lam Tim and you, hovering between them. It's going out through the pineal gland, the body, out to the electromagnetic field people call the aura, and it goes out in space. It goes through you for your benefit and on its way to benefit others. ๆมีแสงสีขาวทองส่องผ่านทะลุเพดานห้องนะคะมายังพี่และดอนเทียมหลานเทียมผ่านไปยังต่อมภายในของพี่และผ่านไปที่สนามพลังงานรอบๆตัวพี่แล้วก็ส่งออกไปเพื่อประโยชน์ของตัวพี่เองและผู้อื่น You hear the sound of a high note of a flute moving through you. Very beautiful. It comes from the higher realities above the void. พี่จะได้ยินเสียงฟลุตหรือเสียงขลุ่ยนะคะที่มาจากดินแดนที่อยู่สูงขึ้นไปเหนือดินแดนนิพพานอย่างไพเราะ The energy moves out into Earth's atmosphere, into 3 pyramids located 2 on the bottom of Earth's oceans, 1 in a hollowed out interior of a mountain in the Himalayas, and then it goes out into space. It goes to a huge pyramid stationed between 2 stable asteroids. พลังงานของฮิวนะคะส่งผ่านออกไปที่นอกบรรยากาศโลกแล้วก็ไปที่พีระมิด2อันใต้มหาสมุทรอันหนึ่งที่อยู่ที่ภูเขาหิมาลัยและส่งออกไปที่พีระมิด2อันที่ฟูตอนเบลอะค่ะ Inside this pyramid is a statue of Satnam in a fountain. It's a device. ในพีระมิดนี้ก็คือจะมีรูปปั้นของซัตนามอยู่นะคะซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นอุปกรณ์ It is beamed from there out of the asteroid field that circles in the orbit of a planet between Mars and Jupiter, where a planet once existed. It goes out in space and eventually to the galactic core and up the white shaft of golden white light back to source. แล้วก็มีเส้นแสงสว่างขึ้นมานะคะที่อยู่ที่พีระมิดที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสแล้วส่งออกไปในจักรวาลแล้วส่งกลับไปที่แกนกลางกาแล็กซี่แล้วส่งกลับขึ้นไปดินแดนของพระผู้สร้าง And then I would ask you to open your eyes. และให้ลืมตาค่ะ You didn't know you had such lifetimes, I don't think. เป็นนักวิทยาศาสตร์เลยนะคะพี่ทำเยอะเลย บอกว่าสักคนบอกว่าคิดว่าพี่คงจำไม่ได้ Changes everything because you begin to be aware that you are an extraterrestrial. Everybody on Earth did not originate on this planet. No race ever evolved on planet Earth in the first place. ตอนนี้นะคะพี่ก็จำได้แล้วว่าพี่ก็คือเป็นต่างดาวต่างมิตินะคะแล้วก็วิวัฒน์กว่าโลกมากๆซึ่งคนบนโลกก็คือตอนนี้ก็ยังจำไม่ได้ว่าทุกคนก็คือเป็นต่างดาว It means you don't have to struggle forever to become some enlightened, God-conscious being way off in the future. It means you need to recover first what was taken from you. The wisdom comes through the hue to show you how to use it so that you'll never lose it again. พี่จะต้องพี่ไม่ต้องไปหาความสามารถหรือการตื่นรู้อะไรในอนาคตนะคะแต่ว่าตอนนี้คือพี่จะต้องจดจำและตื่นรู้จากปัจจุบันนี้ก่อนนะคะแล้วพลังงานฮิวก็คือจะส่งผ่านมายังพี่และพี่จะไม่ถูกทำให้มีประสบการณ์แบบนี้อีก I'm going to bring this recording to a stop.